Maangi. Mbuya mono igo bono ekiama kia Kenya Social Congress gekoragwa na Tati Kengere kiabeire gekorwa bono certificate gochia ase abaria bagochia koirurukia ebandera yekiama eki ase okorigia ebirogo ao aa igo baumerane ime ye county ya Kisii buna omoriki oito korwa ase ecounty ya Nyamira Job Mahange atwariganirie oroboti orwo. Rituko ria rero abarai b'ekiama kia Kenya Social Congress mbaegwa chisatifigeti chiogochi korwanerera ebirogo ao ao ase chiobisi chiabo chinene chigotoka omochi o Kisii. Ni party leader wa Kenya Social Congress Bwana Tati Kengere. Karibu, asante sana kwa kupokea your nomination certificate. Omorai omonene bw'ekiama ekio naende oyoraririe eganga y'okorwanerera ekerogo ki'obobunge bwa Kitutu Masaba, Atati Samson Kengere, nateba eganga yabo enene nokorwanerera obogima bw'Abakenya. Kenya Social Congress ni party ya mtetezi. Tunatetea wanyonge na ambao hawana sauti kama hawa akina mama na kina vijana wetu. Nateba mbachi kobwaterana nekiombe kia Azimio la Umoja ekio gekorau na Raila Amolo Odinga. Ekiama ekio ngiasaba eserekari koira egetambo kero kia bwango erinde gokei rigori ri'amabuta na korongei ebudget. Iko pande ambaye inanyanyasa Wakenya. Kwa mfano, tax ambayo imewekwa kwa unga, kwa chakula, kwa ile vitu ambavyo vinata, vinagusa Mkenya wa kawaida. Tungependa waziri abadilishe hiyo tax ameweka kwa unga. Tungependa serikali ikuja out to address the problem of fuel shortage. Hii milorongo mikubwa ya kutafuta mafuta, I'm told hapa Kisii na Nyamira na Transmara, Homa Bay, saa hii lita ya petroli ni shilingi 250. Abarai bande bakwana mbasaba Abakenya kobaribaga erinde babakorere emeremo. Nigo nkorokwa Charles Mecha korwa Kiabonyoru ward. Inche na igo nkoboria ekerogo kia obo MCA bwa Kiabonyoru ward, tobwenerete gocha amo tore naki tokorema ebisima, tobeke amache akoirwa nyomba na egento gento ng'a force of gravity. Tunapoenda na ufagio, hata wanaume tunapoenda na ufagio kule mashinani, ufagio tutafagia zile chama zingine zote, chama cha Kenya Social Congress kiweze kukalia kwa kiti. Mnakubali hivyo? Ginkoripoteria Ndizi TV, Joba Maangi.